Viimase 100 aasta jooksul on Eestimaa metsade pindala kahekordistunud ja enamus nendest metsadest, mis on juurde tulnud, on tulnud just kasvama nendele aladele ja maadele, mis on olnud põllumajanduslikult kasutusel. Eelmise sajandi erinevatel ajaloolistel perioodidel on ka see põllumaade metsastumine olnud erineva intensiivsusega. Nendest metsadest, mis põllumaal on tulnud, on kõigest 1/10 inimese rajatud metsa. Ülejäänud on tulnud loodusliku uuendusena. Ja maaomaniku jaoks tähendab see seda, et kui tal on jõudu, energiat ja huvi, siis ta võib kindlasti ise panna metsa põllumaale kasvama. Aga kui tal on looduslikult tekkinud mets, siis on tema ülesandeks seda metsa kujundada nii, et kasvama jääksid parimad puud, et saada kõrgema väärtusega mets. Esimene küsimus maaomanikul on, millist puuliiki Eestimaal kasutada nendel aladel, mis on olnud põlluna kasutusel. Kindlasti kõige sobivaim kodumaistest puuliikidest on arukask. Arukaske on lihtne kasvatada ja tema puit on kasutatav väga mitmetel eesmärkidel. On võimalik saada saepakku, siseviimistluse lauda, lõigata vineeriks, spooniks, kasutada küttepuuna ja viimased 20 aastat ka paberitööstuse tselluloosi toorainena. Aga kui maaomanik küsib, et mul on 10 hektarit kasutusest välja jäänud põllumajanduslikku maad, kas siis sinna panna ainult kask, siis võiks öelda ka, et võiks katsetada mitme puuliigiga. Mina paneks sellest 10 hektarist paaril hektarile kasvama ka okaspuid, mida me tänapäeval väga ei soovita enam põllumaale panna, sest kuusikud kipuvad mädad olema, nimelt juurepess on see, mis tuleb põllumaale rajatud kuusikutesse. Ja mänd kipub olema okslik ja me ei saa kõrge kvaliteediga saematerjali, aga natuke võiks ikkagi proovida. Võiks proovida ka uudsete puuliikidega, mida tänapäeva tselluloosi tööstus pakub, näiteks hübriidhaavaga. Võib katsetada hoopis kallima puuga ja puidu saamise eesmärgil kasvatada maariakaske. Ja kui on selles piirkonnas plaanis hakkpuidule mõni katlamaja üle viia, miks mitte siis ka pajuvõsa, energiavõsa kasvatamisega proovida. Ja näiteks praegu me oleme metsas, mille ajalugu me täpselt teame. See on kasvamas Järvselja õppekatse metskonna maadel. Ja siia on pandud puud kasvama 117 aastat tagasi. Ja näete, siin on suured võimsad puud ja ka männid on kasvanud sirgeks ja sihvakaks. Ei ole nad okslikud, kui nad juba nii vanad on. Siin minu kõrval on võimas lehis üle 1,5 meetrise diameetriga. Kõrgust on tal üle 35 meetri. Kõrval mõnekümmend meetrit eemal näeme tammetüvesid, mis vastavad oma kvaliteedilt peaaegu sama tasemele kui Kesk-Euroopast pärit eliit tammepuud. Metsateaduses on jõutud arusaamisele, et põllumaade ning karjääride metsastamisel sobivad pioneerliikideks lehtpuud paremini kui okaspuud. Majanduslikult arvestatavas mahus kasvavad Eestis lehtpuudest arukask ja sookask, sanglepp ja hallepp ning harilik haab. Looduslikud tingimused võimaldavad praegusest tunduvalt rohkem kasvatada saart, tamme ja sangleppa. Siiski on lehtpukultuure rajatud, eriti just istutuse teel, võrreldes kuuse ja männi kultiveerimise mahtudega väga vähe. Lehtpuupuistute kasvu suunamisel on võimalik rakendada mitmeid metsakasvatuslikke võtteid, nagu noorendike hooldamine, harvendusraied ja kasvavate puude laasimine. Seejuures tuleb arvestada puistu tekkeviisi ja liikide sobivust kasvukohale ning nende prognoositavat majanduslikku ja ökoloogilist väärtust. Otsustada tuleb, kas soovime lühikese raieringiga maksimaalset puidumassi toodangut või jämedaid kõrgekvaliteedilisi puidusortimente. Eesmärgiks võib olla ka lehtpuunoorendike kujundamine okaspuumetsaks või pehme lehtpuude osatähtsuse vähendamine ja kõva lehtpuudele kasvuruumi andmine. Istandike rajamisel kasutatakse tavaliselt selektsiooni teel saadud kõrgekvaliteedilist ja keskmisest kõrgema hinnaga istutusmaterjali. See võib olla paljundatud seemneliselt, aga ka saadud välja valitud parimatest kloonidest mikropaljunduse meetodil. Põhjamaa puuliikidest võib istandikena kasvatada eelkõige arukaske, hübriidhaaba, sangleppa. Rakendades hõredat istutustihedust on eesmärgiks kasvatada iga puu harvendusraieni, vähemalt paberipuu mõõtmeteni ja küpse seas saada jämedat tüved.
Kui eesmärgiks on oksavaba puit, võib hõredaid istandikke laasida vähemalt esimese saepalgi ulatuses. Eriti väärtuslikke lehpuistandikke on soovitatav tarastada. Enne kui maaomanik otsustab, milline maatükk põllumajanduslikust kasutusest välja jätta ja milline puuliik kasvama panna, tuleb tutvuda mullastiku kaardiga. Andmed kinnistu mullaliikide kohta leiab internetist, Maaameti kodulehelt. Edasi tuleb raamatuist leida soovitused, millist puuliiki ja kui tihedat metsakultuuri antud mullale rajada. Eestis on olemas väga head teadmised mulla ja metsa vastastikustest seostest. Huviline leiab prognoosi, milline metsakasvukoha tüüp tema põllumaal kujuneb ning millise boniteediga metsa ta saab. Boniteet määrab ka puidu toodangu. Arvutada saab selle maksumuse ning teha investeeringu tasuvuse arvutused. Pikemat aega kasutamata põllumaal on kultiveerimismeetoditest parim istutus paljas juureliste istikute või seemikutega, lehpuheistritega või isegi looduslike mätastaimedega. Äsja põllukultuuri alt vabanenud maale võib istutada väiksemaid konteiner või paljas juurelisi taimi. Umbrohtu võib tõrjuda ülepinnalise või vagudena harimisega ja keemilise tõrjega. Parim maapinna ettevalmistusviis on täiskünd koos kultivaatoriga harimisega. Istutamisel on enim kasutatavad abivahendid labidas, istutuskiil ja istutustoru. Väiksemaid paljasjuurseid taimi saab istutada istutuskiilu abil. Suuremaid paljasjuurseid aga labida auku. Suuremate taimede, eriti okaspuude juuri, tuleb kärpida. Juured peavad jääma mullas sirgu, mitte otsad ülespoole. Konteinertaimede puhul on kõige efektiivsem istutustoru. Konteinertaimi tuleks enne istutamist vette kasta. Kaitsevahendid hiirte vastu paigutatakse istutamise käigus. Metsloomade eest on kindlaim kaitse tarastamine. Pidurdamaks umbrohtude kasvu võib kasutada mulchimaterjale, ka kilet ja taimeümbriseid. Kui põllumaal metsa kasvatada, siis üheks probleemiks on puude mõnikord liialt lopsakas kasv, mis väljendub ka selles, et oksad kasvavad jämedaks ja need ei taha nii lihtsalt ja nii kiiresti laasuda kui meie looduslikes tavametsades. Kui istutusmaterjal on kallis, siis kultuurid rajatakse hõredalt ja see veelgi pidurdab puude laasumist. Kui me tahame kallihinnalist saematerjali saada, siis ideaalvariandis peaks olema oksavaba puit. Ja seetõttu üheks tööks, mida just põllumaadele rajatud kultuurides teha tuleb, puude laasimine ja just hõredates põllumaadele rajatud kultuurides. Laasimist tuleks alustada siis, kui oksad ei ole veel väga jämedad. Ideaalne on lõigata puult ära oksi, kui nad on 1-2 maksimum 3 sentimeetri jämedused. Ja alustada tuleb siis, et kui me saame teha seda laasimist umbes 2 meetri kõrguseni maapinnast. Kasutada võib väga erinevaid töövahendeid, oksakääre, väiksed saed on väga sobivad. Esimene töövahend, mida kasutatakse, on selline, mida töömees saab vahetult käes hoida ja siis see töö tehakse umbes 2 meetri kõrguseni. Ja siin me näeme nüüd ühte laasitud hübriidhaava tüve. Paari aastaga peaksid need oksakohad kinni kasvama ja mõne aasta pärast võib töömees tulla ja alustada nüüd 2 meetrist järgmise 2 meetrise tüveosa laasimist ja kasutada siis juba selleks töövahendit, mis on 2 meetrise varre otsas. Klassikaline soovitus on lõigata oksad tüvega tasa ja kui siis natuke kõrgendikku jättes nii, et
et see laiem koht jääks terveks, et see haavand ei tekiks väga suur, et need haavandid kohad saaksid siis võimalikult kiiresti tüve poolt uute aastarõngastega kinni kasvatatud. Soovitusi, kuidas oksi lõigata, on mitmesuguseid ja näiteks Põhjamaades on eriti kaselaasimisel soovitatud hoopis teist varianti, et esimene kord mitte lõigata tüvega tasa, vaid jätta umbes 10 sentimeetrised oksakontsud. Selle meetodi mõte seisneb siis selles, et võimalikult täpsemalt jäljendada okste suremist nii nagu see looduses toimub, et ei tekiks siia elusa puidu kihti, kust seenejoosed saaksid tüvesse minna, sest kui oks looduslikult sureb, siis puu moodustab siin ka teatud kaitseaineid, mis küll värvivad puitu tumedamaks, kuid on seene sisseminekule takistuseks. Ja sellised oksakonsud tuleks siis paari aasta pärast kõrvaldada, kas ka oksa lõikamisvahenditega või ka lihtsalt neid nii-öelda toikaga ära lüües ja nii me saame võimalikult lähedaselt jäljendada siis puu laasumist nii nagu see looduses toimub. Kaske peeti pikka aega majanduslikult väheväärtuslikuks. Hoiak muutus, kui tekkis turumajanduslik huvi paperipuu ekspordi vastu. Eestis kasvab kaks puukujulist kaseliiki, arukask ja sookask. Põllumaale sobib neist kasvama arukask. Arukaske tuleb eelistada ka looduslike noorendike hooldusel. Põllumaade metsastamisel on kased sobivaks puuliigiks. Nad kannatavad juure ja tüvemedanike all vähem kui kuused, ega kasva jämeokslikuks nagu männid. Kased on valgusnõudlikud, kasvavad metsa esimeses rindes. Et puud kasvaksid kiiresti jämedaks, peaks võra olema umbes pool puu kõrgusest. Kased on külmakindlad, nad ei vaja turvet, vaid võivad olla ise turbeks noortele kuuskedele, tammedele ja saartele. Kaaspuliigiks kaasiku teise rindesse sobib kuusk, eriti viljakatel muldadel. Kuusk kasutab valguse, mis kasest üle jääb. Samuti tagab kuuse teine rinne kaskede parema laasumise. Kaasiku edukaks looduslikuks laasumiseks peab puistu olema parajalt tihe. Kaske kunstlikult laasida soovitatakse pärast mahlajooksu lõppemist, kuigi siis on puidumädanike levik soodsam. Elusate okste lõikamisel võivad levida mädanikud ja tekkida puidu värvumine. Soovitav on jätta elusatel okstel alles 10 sentimeetri pikkune tüügas ja see hiljem kuivanuna kõrvaldada. Põllumaale võib istutada nii poti kui ka paljasjuurseid taimi. Tihedus võiks olla 1600 kuni 2500 taime hektarile. Arukaske on soovitav istutada põldudele, mille ümbruses puuduvad seemnekandjad arukased. Kui need on olemas, on tunduvalt odavam katsetada ülepinnalise harimisega looduslikku külvi. Kõige sobivamaks puuliigiks, mida põllumaale kasvama panna, on kindlasti arukask, mis pioneerpuuliigina sobib põllumaale nii majanduslikus mõttes kui ka ökoloogilises mõttes uut metsaökosüsteemi kujundama. Kindlasti võib katsetada ka teiste puuliikidega, ega see kõige põnevama, nimelt hariliku tammega. Tänapäeval on Eestis tammemetsi küllalt vähe järgi jäänud, alla 0,5% Eestimaa metsadest on tammikud. Me oskame tammikuid väärtustada ka elurikkuse suurendajana. On terve hulk taimi, putukaid, samblaid, samblike, kes tahavad just tammikutes elada. Tamme kasvatamine on tegevus, mis nõuab metsakasvatajalt palju hoolt ja vaeva, sest et on tamm ju Eesti kõige aeglase kasvulisem puuliik. Tammiku välja kasvatamine on metsakasvataja jaoks suur väljakutse. Kui tammikud põllu peale rajada, siis on metsakasvatajal kaks võimalust. Kas ta istutab taimed või külvab tõrud. Ja just viimast meetodit või viimast viisi on siin kasutatud. Kuna tõrude saamine ei ole väga keeruline, siis võiks tammekultuuri rajada küllaltki tihedalt. See annab hiljem võimaluse paremaid puid välja valida ja kui osa puid kannatab hiliskülma kahjustuste all, vuluki kahjustuste all, siis tagab see lõpuks ikkagi puistu piisava
tiheduse. Kultuur on rajatud, ega ta algul kiiresti kasva, maaomanik ei pea sellest õnnetu olema, kui puud pääsevad välja hiliskülma kahjustuse kihist metsloomade ninaulatusest ja suuremad mõõtmed saavutavad, siis 10, 15, 20 aastaselt võivad tammed kasvada terve meetri kõrgust juurde. Tamme osas ei taha öelda seda, et maaomanik kõik oma alad võiks tamme alla viia, aga sellise aatelise üritusena, miks mitte oma maaomandisse sellist põnevat puuliiki järgmistele põlvedele rõõmuks tuua. Praegu me seisame ühe tammepuu juures, mille ajalugu me teame. Ta on kasvanud vandud 117 aastat tagasi. Kui me seda tüve vaatame, siis on ta kasvanud sirgeks sihvakaks. Ja kindlasti võib siin olla sajandi pärast, kui ta on juba küpsuseas, saada ka head tammepuitu, aga võime teda hoida ka põneva loodusobjektina, keskkonnakaitselise väärtusena, elurikkuse hoidjana, siin nii kaua, kui need tammed elada suudavad. Tamm on kindlasti üks alternatiiv nendele maaomanikele, kel viljakad mullad ja ta saab valida kas head metsa või head põllusaaki. Üheks puuliigiks, mida Eestimaal põllumaadel on kultiveerima hakatud, on hübriidhaab. Me teame, et haab Eestimaa metsades kasvab, aga sarnane liik kasvab ka Põhja-Ameerikas ja selle kahe haava, Ameerika ja Euroopas kasvava haava, hübriidi on hakatud põllumaadele kasvama panema. Eestimaal on sellist metsa juba 700 hektarit, sellega alustati 10 aastat tagasi ja tundub, et see puulik on võimeline päris hästi kiiresti kasvama. Ja Eesti Maaülikooli metsakasvatusosakonnas on võrreldud meie arvuliku arukase ja hübriidhaava kasvu ja esimesed mõõtmistulemused 90 aasta kohta näitavad, et hübriidhaav on tõesti võimeline kiiremini kõrgusse kasvama. Ja hübriidhaava kasvatamise eesmärgiks on eelkõige tselluloosi puidu tootmine. Ja on võimalik tast saada ka energia, hakkpuitu ja ka tüve esimesest osast, kui need puud on juba 25 aasta vanused, on võimalik ka saepalki saematerjali tootmiseks saada. Ja kogu maailm on ju teatavasti liikumas suunas, et toota intensiivselt puitu. Maailmas on väga palju eukalüptiistandusi just eelkõige tselluloosi puidu tootmiseks. Ja miks mitte siis ka põhjalas boreaalsetes metsades katsetada sellise uutse puuligiga. Esimese põlvkonna istandik rajatakse, istutades erinevatesse kloonidesse kuuluvaid üheaastaseid taimi, 1000-1400 tükki hektarile. Raieringi pikkus on 25 aastat. Seejärel tehakse lageraie, millega saadakse peamiselt paperipuitu. Oksad ja ladvad sobivad energiapuiduks. Peale lageraiet kasvab uus põlvkond juurevõsudest ja täiendavaid rajamiskulutusi ei tehta. Juurevõsusid kasvab palju, esimestel aastatel väga kiiresti. Seetõttu tuleb istandiku teise raieringi jooksul vähemalt üks kord harvendada. Välja raiutav puit sobib puiduhakkena kütteks. Kuna taimed on kallid, on esimese põlvkonna rajamisel tulusam istutada vähem taimi ning lasta neil kasvada paperipuu mõõtmetesse. Iga istutatud taim peab andma majanduslikku tulu. Kulutada tuleb ka kaitsevahenditele, hiirte ja metskitsede vastu. Hübriidhaava kasvukiirus esimesel 5 aastal võib olla väga erinev ja sõltub peamiselt mulla niiskustingimustest. Enamikel põllumuldadel piisab toiteelementidest noorte puude kasvuks. Hübriidhaab kasvab paremini muldadel, mis on väärtustatud ka põlluharimises. Kui soovitakse anda hübriidhaava puupõllule looduslähedasemat ilmet ning suurendada looduslikku mitmekesisust ja pakkuda ka metsloomadele paremaid toitumis- ja varjumustingimusi, võib hübriidhaavade vahele istutada kuuski. Kuusk talub varju ning suudab edukalt kasvada haaviku teises rindes. Seisame siin Marja kaasikus, mille vanuseks on 7 aastat ja puud ise on siin kasvanud 5 aastat, nii et 2-aastaste taimedega on see kultuur rajatud ja tegu on siis Soome meristeem taimega. Teine võimalus marjakaske paljundada on siis seemnetekkeliselt.
kui metsaomanik on õiged taimed leidnud, siis järgmine samm oleks õige istutusmaterjal sobiliku kasvukohta istutada. Selleks kasvukohaks Maarja kasel on paras niisked mullad, sest nagu arukaski armastab Maarja kask mitte liig niiskeid muldasid. Sobilikud on siis avatud kasvukohad, et nagu arukaski meeldib Maarja kasele valgusküllane kasvukoht. Esmatähtis on see marjakase puhul, et me pidevalt jälgiksime tema kasvu ja puud, mis võivad siis varju heita marjakasele, need tuleb siis õigeaegselt likvideerida. Kui me tulevikus tahame sirget marjakase tüve ja eelkõige oksavaba tüve, siis me peame üsna varakult hakkama seda tüve kujundama. Selleks tuleb siis lõigata juba üsna peened oksad siit tüvelt ära ja alustatakse seda lõikamist tegelikult juba istutuse ajal lõigatakse eelkõige marjakasel ära kaksik latv, kui see olemas on, et ta kasvaks kenasti ühe latvalisena. Järgmine tõsisem laasimine tuleks teha umbes 4-5 aastasel puul. Ja selleks siis laasitakse tüve alaosast umbes meetri kõrguseni kõik oksad. Lisaks sellele tuleb võrast lõigata välja jämedad oksad. Kõige õigem oleks jätta puu kõrgusest neljandik, kolmandik elus võra. Ja taolist laasimist peaks kordama iga 5 aasta tagant umbes. Kogu selle kasvuperioodi jooksul võiks toimuda 4-5 laasimist. Maarja kask on oluliselt lühema raieringiga kui siis arukask. Raie küpseks saab ta seal headel viljakatel muldadel 35 aastaselt, keskmise viljakusega muldadel 40-45 aastaselt. Jõulupuude kasvatamiseks sobivad keskmise viljakusega põllumaad, sest puude kasv ei tohi olla liialt lopsakas, kuid puud peavad olema elujõulised ja rohelised. Soovides väiksed jõulupuid varem raiuda, võib istutustihedus olla kuni 10 000 taime hektaril. Istandiku sisse tuleks planeerida liikumise ja pritsimise teed. Taimede kasvatamiseks kasutatakse kindla päritoluga seemet. Seeme varutakse tugevate okstega tihedavõralistelt puudelt. Ebasobivateks peetakse kiirekasvulisi ja peenevõralisi puid. Jõulupuude raiering on 7-10 aastat. Kuna Eesti kliima on nululiikide jaoks vähe sobiv, on peamiseks edukalt kasvatatavaks jõulupuuks harilik kuusk. Aga katsetada võib ka võõrliikidega. Jõulupuistanduseks kohta valides tuleb vältida madalaid, öökülma ohtlikke alasid. Ei sobi tuulised kohad, kuiv liiva ja kõva savipinnas. Metsloomade kahjustuste vältimiseks on soovitav istandused ümbritseda piirdeaiaga. Võib teha ka keemilist umbrohu ja putukatõrjet. Jõulupuid üldiselt ei väetata, kuid raiumisaasta kevadel võib anda lämmastik väetist. Väetamine tagab okaste tumerohelise värvi ja pikendab okaste eluiga ning suurendab puu okaste hulka, kuid võib põhjustada liialt intensiivse kõrgusse kasvu. Istandikes niidetakse heina ja kujundatakse puude võra kärpimise teel, soovitatavalt varakevadel. Kärpimisel jälgitakse, et igal puul oleks ainult üks latv. Kärpimise abil suurendatakse võra tihedust ja tagatakse selle sümmeetrilisus. Paranduskärpimist võib teha aastaringselt, välja arvatud võrsete kasvuperioodil. Ära võib lõigata ka kõige alumised mitte kasutatavad oksad. Ilusaks peetakse laia võraga puid, laiusega 2/3 pikkusest. Okstevaba tüükaosa
võiks olla umbes 10% puu pikkusest. Üheks võimaluseks endiste põllumajanduslike maade metsastamisel on energia pajuvõsa kasvatamine. See uudne maakasutusviis sai alguse 20 aastat tagasi Rootsist, on jõudnud küllalt suures mahus Taani ja teistesse Põhjamaa riikidesse ja ka Eestis on rajatud esimesed katsekultuurid ja ka mõned biopuhastid, mis aitavad reovet puhastada. Ja näiteks üks tuntumaid asub Kambja vallas, mis siis on mõeldud Kambja valla reovete puhastamiseks ja see pajuistandik jõudis oma vanaduses just esimese koristusraieni ja praegu me oleme nüüd pärast esimest koristusraiet esimese järgse kasvuaasta järel siin ja näeme, et pajuvõsa on võimeline endisel põllumajanduslikul maal kasvama kiiresti produtseerima suures koguses biomassi, mida me saame siis energiapuiduna kasutada. Pajud on üheks tuntumaks rühmaks kiirekasvuliste puu- ja põõsaliikide hulgas. Pajud eelistavad niiskeid kasvukohti. Istandused rajatakse pistokstest. 3-5 aasta pärast on maapealne osa lõikusküps. Koristatakse kogu maapealne osa ja tsükkel kordub soovitavalt 3-4 aastase perioodiga. Istandust võib korduvalt lõigata 20-30 aasta jooksul. Istandiku jaoks tuleks valida väheste kevadiste hiliskülmadega alad. Sobivad endised karjamaad ja viljapõllud. Muldadest tuleks eelistada mineraalmuldi. Liivmuldade puuduseks on vähene veesisaldus. Sobida võivad ka kraavitatud, reguleeritava veetasemega madalsoomullad. Kasvukoht peab olema ligipääsetav transpordile ja põld tehnika jaoks piisavalt pikk. Koristus- ja transpordikulud moodustavad umbes poole hakke oma hinnast. Istandiku rajades tehakse esmalt keemiline umbrohutõrje. Hävitama peab eelkõige mitmeaastased umbrohud. Selgitada tuleb kasvukoha väetise ja lupjamiste arve. Väetada tuleks rajamise eelsel sügisel. Herbitsiididega pritsitakse põldu peale istutamist. Põuaperioodil võib osutuda vajalikuks kastmine. Esimesel talvel tuleb maapealne osa maha lõigata, jättes 5-10 cm kõrguse kännu, et sealt hargneks põõsas. Ühele hektarile kulub 18 000 pistoksa, paaris ridadena ridade vahe 75 cm ja paaris rea vahe 1,5 meetrit. Teisel aastal kasvab istandik 2-3 meetri kõrguseks, varjutab maapinna ja rohttaimede konkurents surutakse alla. Teisel kasvuaastal tuleb alustada väetamisega. Igal lõikusjärgsel aastal antakse fosfor- ja kaaliumväetisi. Lämmastikväetisi alates esimesest rajamisjärgsest aastast soovitatavalt igal aastal. Pajude suurimaks seenkahjustajaks on leherooste. Pajuenergiavõsa ja põllumajanduslike monokultuuride kasvatamise probleemid on sarnased. Et vähendada putukate ja haiguste masspaljunemist, on soovitav kloone segada. Kahjustajaks on ka põdrad, metskitsed ja hiired. Esineb hilis- ja varakülma kahjustusi. Kuigi ökoloogiliselt ja majanduslikult on õigem kasvatada endisel põllumaal lehtpuid, võib proovida ka okaspuudega. Meil on küllaldaselt näiteid küpsesse ikka jõudnud hea kvaliteedilistest männikutest ja kuusikutest, mis on kasvama pandud põllumaale. Et parandada männikute laasumist, tuleks neid kasvatada suhteliselt tihedana või teha kunstlikku laasimist. Põllumaa puhtkuusikutes tuleb harvendusraietega olla ettevaatlik ja võimaluse korral neid vältida, et mitte suurendada juurepessu nakatumise riski. Seega on alternatiivseid võimalusi kasutusest välja jäänud põllumajanduslike maade metsastamisel päris palju ja maaomaniku valikuvõimalus on suur. Valida saab mitme puuliigi vahel
Iga liiki on võimalik kasvatada mitme erineva metsakasvatusliku skeemi järgi. Tavametsanduse asemel võib olla sihiks lühikese raieringiga puidu biomassi kasvatamine. Võib rajada ühest puuliigist koosneva metsa või kombineerida ühe kultuuri koosseisus mitme puuliigiga. Kõige kurvem on, kui maa jääb tühjana seisma, ei ole tal põllumajanduslikku kasutust, ei kasva seal väärtuslikku metsa. Aga mis on Eestimaa rikkus? Eestimaa suurim rikkus ongi see, et meil on inimese kohta palju maad, palju metsa ja sealt peame oma loodusväärtuse, tarbimisväärtuse ja omaniku rõõmud saama. Thank you.